Мен шуисны, мый пара морт локтас, кыдзи и лунас, ме ёна эг гӧтӧвитчы. Но сідзкӧ, здравствуйте! Медводдзаысь выступайта татшӧм амплуаын, сідзкӧ, тіянӧс дыр ог кут донзьӧдны. Но мый, тырис мен неважӧн 30 арӧс, вӧлі сійӧ кадас, кор лым нин куйліс, гӧгйӧдз. Кодлы тані 30-ыс эм нин? Либӧ хлопайтӧ, либӧ киӧнтӧ кыпӧдӧй. Мый нӧ сымда этшаӧнӧсь? Ставныс томӧсь али мый? А, ну вот, всё. Сідзкӧ, менӧ гӧгӧрвоанныд. Куті гӧгӧрвоны, мый пӧра пӧльӧ. Чужӧмсянь том, гырксянь абу. Но либӧ рытнас унмовсигӧн 30, асывнас 50 арӧс. Став вылас бродка, быд выльтор вылӧ. Ньӧн ог радейт ӧнія кыввор, коді оз тӧд, мый сійӧ кыввор, сійӧ лексикон. По чайта, мый регыд кута зонпоснилы балкон вывсянь кабыр петкӧдлыны и горзыны: «Усйӧй татысь!» Вообще, медводдза пӧрысьман признак — сійӧ, кор сюйӧд заводитӧ лёка уджавны. Ставныд тӧданныд. Вот том дырйи тэ сёян, верман сёйны кӧрттувъяс да сӧмын горзьӧдлыны кутас. А верстямман пажын саяд ӧти лишнӧй яй кусӧк сёян да ружтан сэсся, быттьӧ тырсялӧм ялович. Благо менам яйкӧд пӧсь радейтчӧм да ставыс на пока бур. Тулысын ветлі костоправ дорӧ, зэв киподтуя морт, мышку веськӧдіс. Нимсӧ сылысь ог висьтав, верма сӧмын петкӧдлыны, кытӧн олӧ. Кыдзи казьта, мый веськӧдіс мышкуӧс, гатшӧн нюкыльтча, сӧмын вот тадзи водзӧ. Тшӧктіс меным мавтчыны ас вӧчӧм бальзамӧн да юны алтайскӧй мумиё. Ме радпырысь ньӧби аптекаысь, думайті, мый сяма тайӧ витамин, а куті дукасьны, быттьӧ нафталин. Ныв менам дыр эз гыжъясь. Содтӧд козьналіс мумиёысь мочала. Мися пӧ, ю да зырчы, дукнас тырчы. Радейта ветлыны аптекаясӧ. Благо Печораын найӧ унаӧн воссьӧмаӧсь. Ӧти улич вылын 10-ысь унджык, аптечнӧй Бродвей сяма. Ӧтиын менӧ зэв бура тӧдӧны. Век витаминъяс вӧзйӧны. Вот, тыдалӧ, чужӧм вылын гижӧма, мый менӧ ёна колӧ. Корисны ӧтчыд номер, телефон номер менсьым корисны. Юася, мый вылӧ. Найӧ шуӧны, тіянлы кутам ыстыны юӧръяс выль лекарствояс кузя. Ме паныд вочавидзи, звонитӧ мен, кор кутан вузавны сёян, ну, почта вылын моз. Вообще, аптекаын позьӧ быдсямасӧ аддзыны. Юмовтор кӧсъян — гематоген. Коскад лыйис — кетопрофен. Шондіыд оз тырмы — витамин Д. Удж вылын стресс — магний. Кӧсъян нывкаӧс шензьӧдны креативнӧй букетӧн, босьтан валериана, пион да пустырник. И ромашка содтан вылас. Кажитчас кӧ букетыс, босьтан виччысян дивӧ. Оз кӧ тӧд, коді тӧд, презерватив. Сейчас неуна виччылӧй. Аптекакӧд пӧсь радейтчӧ менам чужис ӧти вӧвлӧм том бӧрын. Ӧти гожся рытӧ куті нёрпавны. Кучикӧн кыла, температура кыпӧдчӧ. Градусник гортын абу. Мый вӧчны? Правильнӧ, аптекаӧ мунны. Стӧчмӧда, кадыс сёр рыт, 10 час гӧгӧр, ни ӧти аптека оз уджав, ставыс игнасьӧмаӧсь асылӧдз ӧти кындзи. Мунны неылӧдз километра кымын. Но а мый, думышті, кӧмаси и муні. Ывла вылӧ петі, мӧд помка суӧдіс, эбӧсӧй быри. Ну ничего, сейчас шойччышта да водзӧ муна. Сідзи и муні час кымын. Сув, шойччышта, сулалышта, восьлалышта, бара шойччышта. Сідзи 10-ысь кымынысь сувтлі. Кодкӧ кӧ паныд ветлысь-мунысьысь тӧдіс, мый мекӧд карси пытшкӧсам, сійӧ бы думыштіс: о, доналӧма, ыркӧдчӧ. Вои, пыри, менсьым юасьӧны: мый кӧсъянныд? А ме висьтавны нинӧм ог вермы. Менам лолӧй тырис, сымда локті. Бур, мый ӧдйӧ личалі да висьталі, мый мен колӧ, и петі ӧдйӧ. Та бӧрысь сэтшӧм квасъяс аслым эг вӧчлы. Весиг матӧджык вуджи, патераыс вежи, мед аптекаӧ позьӧ вӧлі ветлыны быд здук быттьӧ лавкаӧ. Тіянлы сиа не висьны, став бурсӧ.